Ṭha tuk cun pakhat te ka vun chap ṭhan ta lai i tunai zong kha Sathawng nih khan vun chim i ordination peknak kong kha tu ah ordination kan i pe i reverend tiah kan au i kanmah kum rua hna reverend vun ti hin cun caan caan cun tu hi keimah keimah kai mi se reverend ti hi ka ngam sasai lo ka min lawng ka chim i reverend ti vun i au hi ka ngam sasai lo i reverend tiah i ti hi a ṭha ko maw hman lo ah dah ṭhat deuh? Reverend Reverend pek hi an rak kan pek hlan ah hin cami puai tu a si ko ti hi a rak nun ning cu lukawng kawng pali hrawng an rak thu i makhan i khan kan tuah i ka hawipa pakhat hoi na cu vei hnih a sung ordain kha i a rak rumra ngei rumra kha a rak ngei tuk e kan rak ṭih tuk atu zong ah hin atu atu an um ko rih rumra ngei ngai khan an tuah i tuah awk zong cu a si ve ko sullam ngei tein tuah awk zong cu a si ve ko i sihmanhsehlaw kan Bible ah hin Reverend ti hi a um hrim hrim lo i Pathian min caah hmanmi a si kha kan von hngalh tikah kan Khrihfabu kan chuah hnu ah hin Reverend auh cu kan thling a za tuk cang i zeitin dah kan tuah lai tiah consultation kan auh i ordain pastor kan i ti ko lai kan ti i ordain thawng dun ti ngaingai kha mi auh bal lomi si caah khan kan i ruat kho lo i e vawlei cung nih an auhmi cio a si ko rih caah hin i au ve rih ko si kan ti i serem lo ngai in tu tiang hin kan auh kan i thleng kho lo i kan thleng kho lo a thlen awk zong kan thiam lo cu tikah cun a thlen zong kan thleng thiam lo i kan duh cu si hrimhrim lo Bible ah a um lo ti kha kan theih cang mah cun a hmaan lo ti kha kan theih cang i zeitin dah kan tuah hnga ti cu kan hngal lo i tu tiang hi lung awṭawm ngai in kan um ko tu nan han chuahpi bantukin kan fale kan nau nih zeiti tal in an thleng kho hnga dik ma cu kan thei lo i a rem cu kan rem bak lo ko hi. A chimmi tlamtling ko. Reverend ti zong cu kan hei chim lengmang caah khan kan ka khan a va luangmi si ko i Khrihfabu tampi nih cun pro pastor ti an ti. Pro pastor ti cu a san khanhmi kha pro pastor an ti hna i kannih ahcun pro pastor ti zong cu kan i ziak lo nain a hmangmi bu ahcun pro pastor ti kha an hman i an van ziak ngai ko. Cucaah cun tu hin ordain timi hi hmang usalaw ordain pastor Jacob Biak Lian ti bantukin ordain pastor Paul Ram Cung ti bantuk khan i hmang usalaw hi thil hi a rak kal ko hnga ti hi van chim ka duh. Keimah duhning ahcun ordain ordain ti cu rian khinh ti si caah ani cu ordain kan in ti lo si cun ani cu rian kan khinh rih lo tinak ka si hnga i ordain kan tinak cu a sang hlei tinak nakin ṭuanvo pekmi si ti hngalhternak ah ordained pastor ti hi i hmang selaw a ṭha ngaingai hnga. Sinain Khrihfabu cu a donghnak ah kutthlir ṭhiamṭhiam le zapi hnatlaknak khan a kal tawn a hauh caah khan a va si hnga si ti kha U Thawng chimmi kha tlawmpal te ka van chim ve cu. Ordained pastor tiah cun a sau tuk lai lo maw? Ei au tikah khan ani ordained pastor nih tiah vun ti khi cu a sau te pastor tiah hman ko pastor lawng hi i hman hmang cio ko si lo ta. Si pastor ti hman kha a ṭha ko asinain ṭuanvo a ngei hei ti thleidannak ca khan Khrihfabu nih ordain an tuah rian an khinh tinak ca khan ordain kha kan hei hman bia khi va si hnga. I ramdang pastor tampi cu ka hngal hna lo nain ka hngalh tawk ah hin pastor tiah khin an i au hna i sunglawi tuk ko. Kan i Laimi hi title masala hi kan duh ngaingai. A cheu cu reverend ti lo ruang hna i bu chuakmi zong an um cu. Te khin kan um tikah atu na timi zong cu a ṭha si nain pastor tampi kan um tikah ordain si lomi pawl le ordain simi rian khinh khinh lo ti hei theihnak khan ordain ti kha hman ah a ṭha ve ko ka hei ti bia khi si.